Kumbure barakurikirana. Ndongenda bahaye mwiriwe mwese canke mwaramutse bivanye naho mugenda mudukurikirana muherereye. Mwese mudukurikira muherereye mu bihugu vy'amakungu ya kure, ku mugabane w'Abanyamerika, abari hirya no hino ku mugabane Nadine wa Nibigira, Aziya, indwi mwese zigiye mudukurikira kuba muherereye ku zibiri mugabane hari amakuru ko w'Abanyaburaya, Perezida abari hirya Nkurunziza no hino yagandaguwe ngaha mu asohotse, gihugu leta cacu y'u Burundi Burundi, iri mu intara, gacerere, ako amakomine, gacerere imitumba, karasanzwe. ubucimbiri, imisozi bigiye bitandukanye, Bwanje bivanye ntigasanzwe, naho buri bwanje wese ntigasanzwe adukurikirana kuko aherereye. Mwese ndabahaye abo ikaze. twasangiye ibiganiro babivuze. Fyonda subscribe Ni n'ibikoresho ururimi iyo rw'icongereza bishitse canke hakaba n'ibikoresho agacerere ururimi nk'aka, rw'igifaransa, haba hariho akabaza usonde koko kandi hama kadasanzwe, tugengaye kuko iburyo, fyonda nibo ba mbere akana bategerezwa kameze kuba nk'agakengeri imyaka 3 kuri n'igice n'ibiganiro dutoza aribo bariko bize baracukura bikugirako kurusha umwanya ku bo mwanya. Gukurika kurusha Iyi abandi ni bashakashatsi, Iyakare kurusha TV. Iyakare TV ni umugendanyi wa imboneshakure Petero Nkurunziza ibemereye Leonidas kuzoja ari mu irabashikiriza buhungiro, amakuru arondera abariko amakuru aravugwa kuko cane cane ngaha mu anyotewe gihugu cacu kuri c'Uburundi. ku bubisha n'ubugizi bwa nabi ku mukuru w'igihugu no ku Umumenyeshamakuru Bob babugiriwe bose, Rukurika kuko ahejeje ni gutangaza umwe mu bamwe bamwe mu babigiriwe kandi bajenerali bashobora kuba begereye barabigiriwe, kuko je Varisito Ndayishimiye. sitavyemeza Abo cane, bajenero ariko ivyemezo batandukanye bari ku ababirondeye butegetsi bafise mbere banahawe sindanabihakana, kuko ibibanza bikomakomeye cane, aba bo umwe wese nibo afise bagize uruhara rukomakomeye intumbero cane mu ayiha rupfu mu rw'umuhisi bushakashatsi Petero bwiwe canke mu burongozi Nkurunziza. bwiwe. Ivyo Rero ngaho vyose mvuze nkuko muriko ngo muragenda muvyumviriza ntibisanzwe, muri iri jwi riri ni muri naco gituma background habamwo y'iyi akabaza nkuru, kanini biravugwa cane. ko rero ni Bob Habamwo akabaza Rukurika kuki? ariko Kuko aragenda ica mbere hoho atangaza umukuru w'igihugu ukungene hari ubu abajenero ni nawe batandukanye ngaha mu yasubiriye gihugu c'Uburundi Nkurunziza bateguye ashengeye, kwica ni nawe umukuru yasubiriye w'igihugu Nkurunziza ashengeye, yariho kuri ico gihe, akanamusubirira mu gihe cari bakanabishira kigoye mu cane, ngiro. kuko hari Abo akabaza, hari bagabo utubaza twinshi, bakomakomeye cane, kuko abagabo ntivyari vyoroshe yuko b'ibicocoro mu asubirizwa mugambwe wa hagisigaye umwanya, kuko CNDD-FDD hari ndetse no mu amategeko gisirikare atabirekura, c'Uburundi ataratomoye kuri neza ubu kugira ngo ngubu nibo bari mu acaja bibanza mu kibanza bikomakomeye c'umukuru w'igihugu, cane, n'aho haba mu amatora yari yarangiye batwara intwazangabo, ata abatwara kiringo c'ifatakibanza kugira ngo igipolisi, abakuriye batunganye ibintu inzego gushasha. zitandukanye Rero ku bwanje z'umutekano, mbere ni na ikintu giteye bamwe amakenga, bamwe ni mu n'ikintu jewe bafise kuri jewe ibibanza mfata bikomakomeye nk'ibisanzwe cane uravye bagiye babironswa inyifato muri n'umukuru rusangi w'igihugu. Abo y'ubutegetsi, basoda rero batandukanye ni kuri ubu ngubu ibintu kahise bikaba na ku vyibonekeza ko kabo ari kuvyerekeye akamaramaza ivyaciye bishikira kudafata igihugu. Bob kudaha Rugurika agaciro ahejeje kiremwa kongera muntu. kuvuga umwe Hari mu weje kubivuga mu bajenero kanya, ariko avuga kugira ngo iyo umuntu Ndayishimiye apfuye arabe ko shaka yova mu mushiremwo gacerere akagira ico n'ibisimbije bitajanye n'ivyo ashikirije turiko turaganira ku rupfu rw'umuhisi Petero vy'impfu Nkurunziza. z'abasirikare, yaba Ni mu abaguye muri gihe Somalia, abategetsi yaba abaguye batandukanye muri ngaha mu Congo, gihugu c'Uburundi urabona ko muri rusangi baciye ata banuma gaciro banka k'umuntu kugira kahari ico bavuze ku canke butegetsi ico buhari ubu. bashikirije ku Aho rero noca vyabaye mfata kuri yuko uru rupfu kurya rw'umuhisi bamaze Petero kumenyera Nkurunziza. kumenyereza Ni mu gihe kurendegeza Abarundi batari kudasonera bakeya agateka kazina muntu babandanya k'umuntu gusemerera yitavye Imana, bavuga ko babifata umukuru nk'ibisanzwe gushika w'igihugu n'aho Varisito bishikira Ndayishimiye abantu kabaye aje hagati yabo mu ahabona muryango wabo, akavuga bigatuma ivyashikiye bamwe umuhisi babishira ku ruhu Petero rw'amazi, Nkurunziza, bikagenda nk'uko gutyo hari n'abandi bababaye umumenyeshamakuru babivuze Bob ukuri. Rugurika Imyaka yama 3 yatangaje irarenze umunsi ku apfuye, munsi. Ubu biracashoboka ko noneho barondera avuze ko icamwishe. Uburundi burafise hari ubuhinga bukenewe undi mujenerali Ganadine bwo gukora akomakomeye cane ya autopsy yegereye mwavuga, kugira ngo Ndayishimiye, hakaba umunsi hari hagiyemo kwibazwa se uwo gushaka mujenerali yoba ari amenyekane Ndakugarika, cishe Petero yoba ari Nkurunziza. generali uyuhe? Mbajije ngo Menyekana biracashoboka aha generali bica Sirasi bigorana Ntigurirwa cane kwishura canke kuri ico kibazo uyu ca autopsy, mujenerali kuko yoba autopsy ari uko ikorwa umujenerali haba hari uyuhe ibimenyetso vyinshi biba ashobora kuba vyarashinguwe. yegereye Iyo kuba Ndayishimiye ugushaka kandi kwinshi akaba avugwa mu bakimara rupfu kugira rw'umuhisi amadidane Petero ku rupfu rwiwe Nkurunziza, ngene ese yoba ari yapfuye, generali hari Prime kubaho Niyongabo kugira aramutswa ibipimo. igisirikari Si gushika mangaya, suzuguye uyu cane mujenerali yoba ari nde ubuhinga nk'uko bw'Uburundi, amakuru muga ariko harimo aragenda gushaka abivuga. barasa Amakuru baragerageza Bob bakagira Rugurika ivyo we bipimo, ari atakurya autopsy umunwa nayo nabwiye ariko uko ikorwa, aragenda ikorwa mu abishira buryo ahabona bubiri, bike ndetse bike yuko bisabwa agenda bishobora gusabwa avuga n'umuryango, umwe umwe, birashobora avuga ko gusabwa bose n'umushikirizamanza wa azoshirwa Repubulika, arivyo vyari akabashira kuba kubera ni ahabona, urwego rw'umukuru ariko w'igihugu kandi ni bikavugwa urupfu ko rwabaye ari giturumbuka. ukugira ngo Bob Uko Rugurika bikorwa naho ni nawe kubiri arabe nahone ko hariho bomugira uko ico autopsy ishobora bavuze canke gufatwa bogira mu ico ntoke bamubwiye n'umuganga, kugira ngo ahebe uyu umuganga mugambi akaba wo ari we kuzobatamaza abisaba, akabona ko akabashira urupfu ahabona, rwabaye kuko igihe nk'uko amakuru vyavuze yose kuri Petero arayafise. Nkurunziza Umujenero rwafashwe aciye avuga nk'urupfu rusanzwe, urupfu ntabwo rw'akarago. umutegetsi Aho bugira umuganga arashobora ico kuvyifatira, ni buvuguruza inzira ya kuri mbere. izo nkuru Umuganga ziba arashobora zaciye kuvyifatira mu minwe zitangazwa na Bob agasaba ko Rugurika. bagira autopsy. Iyo Icibonekeza autopsy rero y'umuganga bikaba nayo biboneka ko Bob ikorwa Rugurika gute? amakuru Ni afise autopsy ariyo. hariho umuco, ahamagara abaganga, hari abari kumwe n'abashakashatsi bandi, nk'uko abategetsi barugura bamwe umubiri bamwe w'umuntu batanguye yashengeye. kugenda Bugura babivuga umubiri ngaha mu w'umuntu gihugu yashengeye, baba babanje c'Uburundi, gusigura ingene babikora. Bavuga ko rero Bapima Bob ibipimo Rugurika yoba byinshi, ari barugurura umubeshi mu kandi ko gikiriza, nta makuru barugurura mu afise, nda, ngo barugurura vyoba mu ari bwonko. ugusamaza Ivyo byose ni ibipimo abanyagihugu. bashobora gukora batanguriye Mu gihe kuraba ivyo ari vyo ibyo hanze abategetsi ingene bavuga, umuntu asa. ariko navyo Hariho bakabivuga uwo mw'ibanga, twasanga ibiganiro bavuze atakuja ati ahabona ngo hari ikibazo babishikirize, cabaye nk'uko yuko hariho amakuru abatashoboye agenda gusezera ava ngo babone muri umubiri politike, muri w'umukuru ntare w'igihugu. rushatsi, mu Muri ivyo byose, kumbure nimba n'abakenguzamateka, mu nzego z'igihugu zigiye ivyemezo zitandukanye abamaze gukora za ubushakashatsi politike ku zigenda rupfu rwa Petero zibishikiriza, Nkurunziza nta harimwo munyapolitike n'umwe araja icuko ahabona ngo yishwe, abivuge ku murango ivyo wabona. navyo ntibirashobora Ni kubaza gushiramo amakuru kabaza avugirwa mu igituma binyegezwa batashatse kureka iyo ngo babone nta umubiri kwerekana w'umukuru w'igihugu. ifatiro Navuze biba rero urwego rwa bifise, mbere ariko kugira autopsy Bob yuko ari umuganga Rugurika abifata nka nkama ikibonekeza nuko akavyigirira. amakuru Urwego rwa n'amatohoza kabiri yaciye akora ni byose, procureur ibyo general de la byose République, birimwo. umushikizamanza mukuru wa Republika, nawe yari Nk'uko kubigira, ni mugenda nawe yari mwumviriza kubigira nyine ukungene kumbure muri igihe ca Petero amatohoza Nkurunziza, yagiye kuko arakorwa, amatohoza muravye yaragiye uko aragirwa vyagenze hirya n'ingene vyabaye n'ino, igihutihuti, ubwo kuva umukuru Ingozi kuja w'igihugu Ikarusi, umuhisi uko Petero bigenda bikurikirana Nkurunziza n'ingene bivugwa, yagandagurwa, urabona ko vyari bigoye yuko ari umunyagihugu umuganga yari avyifatira mu arekuriwe ntoki. Ico gihe kumuraba, yari kuba yari mu umushikizamanza wa Republika, isanduka yari nawe nyene imutwaye agira vya ku bindi, modokari imwe ariko itwara bikorwa abaperezida. n'umuganga novuga Naho médecin rero légiste abanyagihugu akurikije ntibigeze amategeko, barekurirwa atari kuja ivy'ubuganga ko umuganga kumusezera. urwego rwa mbere n'umuganga yakoresha akarangamutima John k'ubuganga Pombe gusa. Magufuli ubwo Aho rero yitabaga Imana baba muri buguruye, Tanzania, abanyagihugu baraciye enquête, bamusezera, baba intara buguruye zose uburondezi bwo kumenya abanyagihugu ukuri ucishe bagiye umukuru w'igihugu. bajanayo ico Ivyo kiziga. ntivyakozwe kandi niko vyategerezwa kumera. Ikiziga ca Muri ico gihe Magufuli rero, caraciye novuga kija yuko mu ntara ako zigiye gacerere zitandukanye, kerekana neza ariko yuko ubwo umuhisi inzego Petero nyinshi Nkurunziza we zari yitabaga Imana, zifisemo nta uruhara, udafisemwo munyagihugu uruhara nawe n'umwe yari yarafisemwo arekuriwe ubwoba, kuko kumuraba. Ikiziga bivana caragumye n'igihe, ngaho mu bitaro n'abatwara vya ingene Karusi, bafata natwe uwundi canke turashoboye. bafise ingingo, Aho rero abagaragara n'abatagaragara. vyabaye Uyu munsi aho tugeze inyuma y'imyaka yakuweho hariho umunsi wo ubuhinga kumusezerako no kumushingura butuma angaho bashobora mu gusubira kibanza kurondera hagiyemo c'umusinzira, gushaka, aho yaciye bakamenya atabarizwa icamwishe. canke Hagiyemo yaciye gushaka aja vyoshoboka, hagiyemo gushingurwa. gushaka vyoshoboka, Naho kuko rero abanyagihugu ibimenyetso b'Uburundi bakaba babandanya vyo ku mubiri kuvuga ko birashobora kubura, harimo birashobora ibinyegezwa kubura bimwe vyinshi, bimwe, kuko kuko nkuko muriko muragenda muvyumviriza dufashe muri n'ingene aya bagira makuru, Bob autopsy iyo Rugurika abandanya vyarekuwe gushira canke hanze vyasabwe, amatohoza niyo babifashe nka nkama, abandanywa hariho ivyo gukorwa barinda ngaho kuri gukingira. RPA. Ariko Biribonekeza ko ubuhinga ubunye ivyo abategetsi bushoboka cane b'igihugu ni c'Uburundi ubuhinga bwo baciye kurondera bakora vy'ukuri ababikoze bihabanye cane n'ingene n'itegeko. babikoze n'ivyo bakoresheje, nivyo Umushikirizamanza novuga Procureur wa Repubulika niwe yagomba bishobora kwemeza kuba ko vyofasha cane kumenya umuhisi ukuri canke k'urupfu umukuru rw'umukuru Amatohoza w'igihugu y'ubutungane atakiriho. urumva. Ego. Muganga kandi nawe Ivyo wigenga niwe novuga yuko yagomba gukora autopsy, hariho agasigura kuko ntanze umukuru nk'akarorero w'igihugu ngereranije yoba n'ivyabaye yapfuye. kwicwa ry'ababikira. Ntabwo abo baganga Sinzi yuko hariho babashije uwagerageje gukora kumenya iyo ingene ababikira autopsy. bahambwe Umukuru Bukavu. umushikirizamanza wa Kubera bagize Repubulika nawe amakenga, nta murabona kintu ubutungane ngene bwari yaciye bwakoze akora, kwicwa ry'ababikira. ariwe procureur wa Repubulika. Abaherekeje Ahubwo ababikira ku abategetsi maziko barazi Varisito neza, abavuye mu Ndayishimiye Burundi barazi neza n'abari yuko abategetsi batashotse bakomakomeye babahamba. kuri ico gihe N'ingene nibo bababwiye baciye barazi baja neza ko bababwiye ahabona, bati baravuga twasanze ko ibinogo baratangaza twimvye ko umuhisi bitangana Petero Nkurunziza yitavye Imana n'amasandugu kandi mwazanye. ko yazize Aho rero uburwayi, yazize nimba ku umutima. babikira Uwo mutima abashobora nta kugira muntu kubandanya n'umwe ubushakashatsi, yawusuzumye, nimba ababikira bo n'abaganga mu mwanya bahora barashoboye gushobora bamugendanira gukora ubushakashatsi barirukanywe muri ibyo bakabona ku bitaro mubiri wawe ntibahahonyuza wabo ivyo akarenge. bakorewe, bobo vyoba bizoshoboka ko tubona icabishe nuko bishwe n'ababishe. Ariko kuri umubiri wa Petero Nkurunziza ico bagisigaye conyene, simpakanye bivanye n'ibikoresho bakoresheje mu kumushingura ko hari ikintu cosigara cerekana ubushakashatsi bw'ingene yapfuye. Mugabo ndemeza neza ko ibimenyetso ari bike bakoreye ku mubiri. Ibimenyetso byonyine bishoboka ni ubushakashatsi ku babikoze, ingene babikoze, ivyo bakoresheje, n'imvo zabitumye. Yego, urakoze cyane Leonidas Hatungimana. Wavuze uti akageso ko gukuranamwo karatse indaro muri CNDD FDD, nk'uwabaye igihe kitari gito muri uwo mugambwe kuva ukiri n'umuhari wana. Urazi akarangamutima k'uwo mugambwe n'ingene ukora. Abashakashatsi bawugize ko ivyigwa bavuga ko ari umugambwe ushira imbere igikenye, ukwica kukaba imwe mu nyishu batorera ibibazo baba abahuye. Abo bashakashatsi baranagutanze ko akarorero ivyagushikiye mukiri mw'ishamba, aho wahatswe kugandagurwa kubera ico mutahurije ko. Kuki CNDD-FDD ishira imbere ukwica? Urakoze. Ego, hariho ibintu bigoye kuvuga. Urumva ubu twese tuvuga CNDD-FDD, mugabo mu bisanzwe si CNDD-FDD. Harimwo akageso mu ndongozi zimwe za CNDD-FDD, kandi ako kageso karagira ako kagwi agatsiko kararukrita. Ni ukuvuga ko nimba batanguye ari batanu bafise iyo ngendo, hariho abantu.